кеткен қар екеңнен қалған ізек, еткізер ырғағының сүйкімелең. Ескендір Әлібек пен ермектерің шықпаушет сахнаға шикіменен. Роза мен Бибігүлдір тыңдарманын тартушет ұлттық болмыс сыйқыменен. Ал қазір шал артистер қаптап кетті адамды шоштатын сыйқыменен. Мағына сыймай қалған мәтініне итіңді шығаратын хитменен. Шетінен жарнамашыл алаяқтар ақшаңды өптеп кетер сейпіменен. Инста, Фейсбукте жалчылд өтіп мақтанып жүреді сосын жейпіменен. Ол аздай арақ құмар шизаменен сұмпайы тобыр шықты икі деген. Ақпарат тыйым салмай тұр соларға, аузын ашса ағатын бейпіл өлең. Туыңды туталақай қып жатса да шықпай тұр біздің билік ши түбінен. Қопарсаң көп нәрсені қазаласың, саф өнер көрсекен тек әз алашым. Ай, не болса соны қойғыш арналар ау. Айтысқа келген кезде сазарасың, тілегім мәдениет министрін тап осы мәселелер мазаласын. Шегіртке десе ренжіп қалатұғын, жүгенсіз кеткендерді жазаласын. Бастысы кие тұтқан сахнаны қоқыстың жәшігінен тазаласын. Игагай, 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 игагай.